Mae ardaloedd fel Eryri yn cael ei dynodi'n barciau cenedlaethol fel cydnabyddiaeth am ei harddwch eithriadol a phwysigrwydd diwylliannol. Yma yn Eryri, mae mynyddoedd syrdanol yn sefyll ochr yn ochr a chestyll mawreddog. Mae'r rhywogaethau a chynefinoedd rhyngwladol bwysig yn ffynnu o fewn tirweddau sy'n cael ei adnabod am ei pwysigrwydd daearegol. Mae cymunedau'n byw a gweithio ar y tir ac yn siarad ieithoedd sy'n mor hynafol a'r cestyll eu hunain. Mae Eryri'n ddarganfod. Mae Eryri'n fywoliaeth. Mae Eryri'n ysbrydoliaeth. Mae Eryri'n hanes. Mae Eryri'n iechyd a llesiant. Mae Eryri'n gartref. Dyma beth sy'n gwneud Eryri yn barc cenedlaethol. Dyma beth sy'n ei wneud yn ein parc cenedlaethol ni. Ond mae parc cenedlaethol yn fwy na label ar gyfer rhywle arbennig. Mae'n ymrwymiad, yn addewid i warchod ac amddiffyn un o lefydd arbennig y byd. Ond tu ôl i wydnwch y creigiau, mae realiti bregus. Mae dyfodol cynaladwy Eryri'n falans o nifer o sialensau. Ein hymddygiad, ein gweledigaeth, ein ymrwymiad. Mae gennym fynydd i'w ddringo, a chopa allwn ond ei goncro gyda'n gilydd. Ond mi allwn ei gyrraedd gan ein bod yn gwybod, pan warchodwn ni Eryri, mi fydd Eryri'n ein gwarchod ni.